Cordial saludo para todos, les habla Diego Fernando Castillo y en el siguiente video vamos a realizar la simulación de efectos de sonido con la herramienta Simulink de MATLAB. Como pueden observar, ya tenemos el diseño con los diferentes componentes. Tenemos el procesador de efectos múltiples, el cual nos sirve como fuente de entrada. Vamos a abrirlo. Le ponen sus respectivos componentes. Tenemos constantes, switches manuales. Tenemos los respectivos bloques de los efectos, donde tenemos el bloque delay, el tremolo, el flanger, el reverberación y el panner. Adicional a eso, cada uno de estos tiene una ganancia de control deslizante con diferentes valores. Todos estos van conectados a un sumador, el cual a su vez va conectado al bloque de panner, y tenemos la salida de audio y tenemos la salida de espectro. Entonces vamos a iniciar con la simulación. Lo ponemos a un tiempo de 200, pero sin embargo quiero que van a observar el componente de cada uno de los efectos. Este es el componente del delay, el del tremolo, el del flanger, el de reverberación y el panel. Muy bien. Listo. Este tiene un bloque de procesamiento de señal y tiene una matriz concatenada. Esto también tiene diseños de filtros digitales y tiene bloques de ganancia, multiplicadores y sumadores. Muy bien, vamos a realizar la respectiva simulación. Aquí se nos tiene que generar un sonido, lo pueden escuchar, y la información que nos aparece en el espectro. Vamos a aumentar la ganancia del delay. Bien. Aumentar la ganancia del tremolo. La ganancia del flanger. Y por último, la ganancia de la reverberación.
Vamos a una prueba con el delay. Un sonido muy leve. Pausarlo. Listo. A todos ustedes, gracias por ver el video. Feliz noche.